Okay, what is going on, guys? It's Sage here, and welcome to another part of the playthrough. There are a few Abyss Mages that are dancing in front of a Ruin Guard, which one of them is sort of glitched. Ah, too high. Okay, let's go say hi, I guess. Okay, that's cool. さっきのアビスの魔術師、オイラたちを待ち伏せてたのか ？Okay. I'm sorry. Let me just wait for the geo skill to disappear. My God. Anytime now.いや、やつらはただ遺跡守衛の残骸から何かを探そうとしていただけだ。He seems to know a lot about the Abyss Mages. そうなのか。そういえば、旅人もよくそうやって探してるよな。The traveler here seems to like doing that a lot too. What?Did I miss something? That sentence sort of seems a bit weird and out of place. I think I missed something. So let's just continue. 混沌の装置とか、混沌の回路とか。Oh, yeah, I 少なくともそのような平凡なものではない。俺がこの近くを調査していたのは、アビスの魔術師がこの遺跡を頻繁に出入りしていたからだ。From that ruin specifically? やつらは遺跡守衛の残骸からある特別な貴重品を探しているらしい。それを遺跡へと持ち帰ろうとしているようだ。しかし、あの様子を見るにまだ見つかっていないようだな。じゃあ、どうしてさっき捕まえて詳しく聞き出せなかったんだ？Master Dilek's done that before. もちろんあんな奴らに慈悲を施すつもりはない。ただ、このことはアビス教団にとって何か重要な意味があるような気がしてな。Yo, I'm dying to know how he knows a lot and where he comes from and like pretty much his background. Cause one of the things that makes him reputable, I guess,is his eyes. I mean, let's be real. He's probably the only character so far in the game that has that type of eye. Everyone else has the circle one. It's oval, circular eye. Whereas he has that sort of... that special eye, if that makes sense. I'm just gonna continue. その真相は拷問程度で吐くようなものではない。言い換えれば、アビスの魔術師は拷問などをはるかに超えた恐怖に直面しているのだろう。なんか鳥肌が立ってきたぞ。ここで時間を無駄にはできない。先に進もう。Okay. I mean, honestly, seeing as this is an Arcan quest and not a story quest, this should go on for a bit longer. Why is there Qingxin here?Huh. The fact that this place is finally used for something other than a world quest is pretty cool. Okay. What's up, bro? Oh my god, a ruin hunter as well? Gimme. Oh my god! That heal saved me so much! Okay, dude. ここ一帯はアビス教団だけじゃなくて、遺跡守衛の動きも活発みたいだな。アビスの魔術師が潜伏してる場所に遺跡守衛もいるのは、ただの偶然か？この世に偶然などない。すべては遥か古に撒かれた種によるものだ。あの酒場で貴様が現れたのと同様に、
時間はその種を芽生えさせる要素でしかない。いや、よくわかんねえけど。気にする必要はない。アビス教団と遺跡守衛の関係ももちろん偶然によるものではない。同じ樹木より生えた枝と言ってもいいだろう。樹木？枝？それって、奴らは皆500年前に滅びた古国カーンルイヤで誕生したんだ。 Let's go more lore! Let's go! Let's go! え？カーンルイヤだって？そうか、アビス教団と遺跡守衛はカーンルイヤが滅びた後の残党だったってことか。カーンルイヤ…でもカーンルイヤってすごく古い国の名前だぞ。カーンルイヤ？ Is that how you pronounce it? カーンルイヤ？ ルイヤ？ Yes, I don't know. あ、そうだ、旅人にも説明しなきゃな。カーンルイヤっていう国は、カーンルイヤ？ I think that's correct. Oh, wait, what? 記憶？でも、あの国は500年前に滅びてるんだぞ。ふん。人は誰しも秘密を抱えている。貴様が俺に深く聞かなかったように、俺も貴様のことを深く聞くつもりはない。No, no, no, I'm playing as a traveler. I want to know his secrets. Ask him. しかし、貴様に話す意思があるのならば聞こう。貴様が見たカーンルイヤとはどんな光景だった？ I can't hide it from him any longer. Dine and Kindia? It's worth a shot? The person who woke me up?Eh? And that sea of flames. I think the sea of flames was the flashback in Lumine's thing. Is it Lumine or is it? I don't know. It's in the trailer. Oh my god. I don't know which one to choose. I hope it, they all give the exact same like response, but I mean, they're all inner dialogue anyway, but.Sea of Flames, they saw from that thing. That... あの時の話にそんな経緯があったのか。オイラはてっきり話の始まりは見知らぬ神との遭遇からかと思ってたぞ。ふん。この世界に来た時、隕石の中から妹に呼び覚まされたのか。どうやら妹さんの方が先に目覚めてたみたいだな。どれくらい先だったかはわからないけど。そして貴様の妹はカーンルイヤの滅亡が天変地異を引き起こすといい、一緒にテイワットを去ろうとそう言ったのだな。I'm trying to process. I'm sorry.カーンルイヤの滅亡？本当にそんなことを？貴様たちが経験したそれは500年前の出来事だ。So was I sort of brainwashed or was my memory altered? I'm pretty sure even if I have read the manga, I wouldn't have those questions answered.But it might help, but I haven't read any of the mangas, though. どうやらこの世界で初めて目覚めたのも、それと同じ時期のようだな。What? つまり、お前の妹さんは先に目覚めてたから、この世界のこともお前より知ってたってことか。そしてその後、見知らぬ神によって、貴様たちの行く道が阻まれたと。その話なら、オイラも聞いたぞ。
そうか。貴様が目覚めた時、カーンルイヤという地名については何も知らず、ただ急いでこの世界を去ろうとした。しかし今、テイワットを少しずつ知っていくうちに、あれがカーンルイヤが滅亡した戦いだと考えるようになった。そうだな。そういえば、旅をしている間、古い書物をたくさん調べてたよな。モンドやリーユへの各地で集めた書物に対してあまり役に立たないとか言ってたし、何か探してるようだったけど、それって妹さんを探すためにカーンルイヤについて調べてたんだな。なるほどな。七神を探したいなら七国を巡ればいいけど、カーンルイヤは500年前に滅亡したから、今はもう亡くなってるもんな。カーンルイヤについては俺の方が詳しいだろう。What? カーンルイヤは神を持たない国。神は死んでも去ってもない。ただ最初からカーンルイヤの歴史には存在しなかった。あれは人類によって建てられた強大な国であり、人々はその輝かしい繁栄と文明に誇りを持っていた。神が存在しない国。そして貴様の記憶にもあるように、全てが神によって滅ぼされた。 What? それって500年前、神々が降臨し、カーンルイヤを滅ぼした。人類の誇りも、雑草のように神々の庭から駆除された。そんな、歴史の本にも載ってないぞ。このまま過去のことを話しても気がそがれるだけだろう。I need to hear what explanation the gods have for their actions, but next time I see Venti or Zhongli. Why is it always like it's the same sentence, both of the options, man? But the next time I see Venti or Zhongli, I need to hear what explanation the gods have for their actions. It's always one sentence! まずは先に進もう。貴様が知りたがっていることは進みながら教えてやる。I swear to God, if the Arcan quest stops here, I swear to fucking God. I swear to God. Thank you. That was kind of long because I talked a bit too much, but I mean, hey, I told you from the beta, right? I've already said from the beta days of the playthrough.Right? But I fucking love lore like this, man. It just makes sense to just be interested and want to know more. And I actually need to eat. I'm wasting food, but it is what it is, I guess. あそこを見ろ。遺跡守衛とアビスの魔術師がいるぞ。さっき遺跡守衛は全部カーンルイヤから来たって言ってたよな。それってカーンルイヤには守らなきゃいけない遺跡がたくさんあったってことか？いや、遺跡守衛という名は現代人がその印象から勝手につけたものだ。500年前の人々はそう呼んでいない。現在は遺跡守衛などと呼ばれているが、当時のカーンルイヤでのコードネームは幸運鬼だ。幸運鬼？変な名前だな。幸運鬼？ They were farming equipment? So what's with the lethal weapons? 貴様たちが考えているものではない。幸運鬼とはあくまでもコードネーム。当時のカーンルイヤ人は兵器にコードネームを使用していた。土地は農具で耕すものではない。鉄と血で争奪するものだ。
この理念をもとに幸運鬼が誕生した。 OK。 鉄と血で土地を争奪？カーンルイア人が言う土地ってなんだか不穏な雰囲気がするな。うん、カーンルイアが滅亡した今、主を失った幸運鬼は制御不能になった。 They had masters to command them? 長い時をさまよい、このテイワット大陸に点在している。 Wait, I think I missed a part of the dialogue before this part. So Teyvat was a part of... let's just continue, I'm sorry.他の滅びた文明と共鳴するかのように古代遺跡の中をただただ彷徨っている。なんかかわいそうだ。おう、お前はよくやってるとオイラは思うぞ。これ以上深く話しても貴様たちには何の意味もない。何はともあれ、今の奴らは脅威だ。すべて片付けた方がいいだろう。まあ、それはそうだけど。風だ！運命よ、ここにいてよ。その命、いただいたわ。I'm sorry.アビスの魔術師の体から出てきたこの呪符、もしかして何かのメッセージか？ふん、この気配、アビスの使徒と関係しているようだな。アビスの魔術師から出てきたということは、おそらく奴らの行動に関わる内容が記載されているのだろう。でもこの文字全然読めないぞ。カーンルイアの文字なのか？Why do I sense a bit of One Piece vibes from this man? What the hell? 敵の信仰を巻きとし、崇高なる姫様に栄光の火を灯さん。それがメッセージの内容か？運命の食器、原初の計画。どうやらアビスどもはある計画を実行しているようだ。そしてその鍵となるのが運命の食器。まだ初期段階のようだが、いろいろと試行錯誤をしているようだ。運命の食器？運命を折る機械ってことか？確かにあの不気味な遺跡、見るからにその計画と関係がありそうだな。ダイン、メッセージには他に何が書いてあるんだ？今読んでいる。複雑で理解できない部分もあるが、狂気に満ちた計画であることは確かだ。どういうことだ？一言で言えば、計画の初期段階は渦の魔人オセルと関係している。渦の魔人、あの海の中にいる魔人だよな。でもオセルに何をしようとしてるんだろう。トアリンと同じか。その事件については俺も知っている。アビス教団が流祭でやったことも、結果を見れば貴様たちはすでにアビス教団の計画を一度阻止したことになる。Oh, wow. この前は神の眷属で、今回は古の魔人か。標的がどんどん大きくなってるぞ。アビスは今回もトワリンの時みたいに騙したり魔術を使ったりしてオセルを腐食させようとしてるのか？いや、このメッセージによれば今回の計画はさらに進んだものだ。精神の改造に限らず、
高音機を製造する技術によりオセルの肉体を改造しようとしている。そんなことできるのか。まさかアビス教団のやつら究極殺人兵器機械魔人イカを作ろうとしてるのか。Sounds about right。今となってはカーンルイヤの文明を知る者は少ない。それがどの程度のものか判断するのも難しいだろう。だがアビス教団がカーンルイヤの失われた文明を追い求め、その意志と執念だけで動いていることは確かだ。どうやら汚れた逆さ心臓をもとにオセルの体を機械魔人に改造するとこのメッセージには書いてある。そして最古の幸運期の目は心臓の手のひらにあるエネルギーの新たなコアとなるようだ。おう、最古の幸運期の目。あ、オイラわかったぞ。アビスの魔術師がずっと探してたのはそれだな。そうだ。話がどんどん複雑になってきたな。でもやっぱりあの不気味な七天神像と関係があったってことだな。ああ、メッセージによればその目を汚れた逆さ心臓の手のひらに置けば天空の島にあるカムクラを揺るがす力を新たに誕生した魔人に与えることができる。 OK the...I wanna... These two things are important. The divine thrones of Celestia. So Celestia's the spot. I guess I'm not gonna ask for, about that. But it's inner dialogue. Why am I... I'm sorry. I... この計画スケールが大きすぎてわけがわからないぞ。でも最古の幸運機がどこにあるのか誰もわからないんだよな。だったらまずは心臓から調査してみるのはどうだ。ああ、原油野郎はいつも場所を転々としてるからセピロス教会に聞いた方が早いだろうな。何かわかるかもしれない。大聖堂か。Seems like he's not a fan. What happened? ダイン、どうかしたのか？気にするな。先を急ごう。Sneering at the power of the god? Learn...of the Loom of Fate. Oh my god. The plot thickens! Alright, I'm pretty sure that's for part two. I'm very sorry if it's like just... I'm sorry it's just long and it's just like, you know, listening to them talking. But it's lore. It's lore nonetheless, and it has to be in the playthrough. So...Hopefully you guys enjoyed this video. Thank you so much for watching. The next video will be up probably later. I actually don't know. I want to double upload, but I don't know. But yeah, hopefully you guys enjoyed this video. Thank you so much for watching. It's been Sage. And I will see you guys later.